ខ្ញុំសូមស្វាគមន៍ដល់ការចូលរួមរបស់អ្នកនៅក្នុងវីដេអូថ្មីហើយនៅក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាតាក់ទងជាមួយនឹងការធ្វើជា ហើយនឹងឲ្យមាននៅ animation ជា stroke world ខាងក្រោយណាមួយចំនួនដើម្បីបង្ហាញអ្នកនរគ្នាឲ្យយល់ពីស្ទេបនៃការធ្វើ animation ឬក៏ប្រើប្រាស់នៅ timeline នៅក្នុង ខ្ញុំ ដាក់ វា 1080 គុណនឹង 1080 pixel ដែលខ្ញុំចង់បាន video ហ្នឹង វា ជា រៀង នេះ ណា ជា រៀង ការ៉េ ណា ជា រៀង square បាទ ហើយ frame rate ខ្ញុំ ប្រើ 25 ទេ resolution ខ្ញុំ ដាក់ ត្រឹម តា half ទេ ហើយ ហ្នឹង យើង ចង់បាន full ចាំ យើង សរេរ នៅ ពេល ក្រោយ ក៏ បាន ដែរ អត់ បញ្ហា ណា បាទ ហើយ duration វា ខ្ញុំ ប្រើ 15 second ខ្ញុំ ចុច okay ខ្ញុំ យក វា មក fit នេះ មក ណា ដើម្បី ឲ្យ វា fit តាម available space របស់ យើង composition view របស់ យើង ណា ឥឡូវ ខ្ញុំ ទៅ import រូបភាព 1 ដើម្បី បង្ហាញ អ្នក អរ គ្នា អញ្ចឹង ខ្ញុំ យក តា រូបភាព 1 មក សិន ណា រូបភាព 1 មក សិន មក ខ្ញុំ drop វា ទៅ ក្នុង នេះ មក ខាង ក្រោម នេះ កន្លែង layer control យើង ណា នេះ ខ្ញុំ អាច ប្រូម វា តូច ធំ ដោយ យើង ប្រើ scroll បង គ្នា ប្រើ mouse របស់ យើង ប្រើ scroll scroll up scroll down ណា hai khnyom prom ve dai khnyom tie bab nang hai khnyom choch si kom ao ve bai je ruk na ba khnyom scroll up te veng ao ve mao na khnyom da fit ye ma prom ne thom tik dambei ngi srol me ba anjang pe da jeung tieng rup phiep ru ko object e moi chou mao ve taeng ta pdal ao jeung nau transform ru ko mien chea function ma chnuon ao jeung prae prae dambei thvoe animate ដើម្បី ធ្វើ ឲ្យ វា មាន ចលនា នៅ ក្នុង កម្មវិធី ហ្នឹង បាទ អញ្ចឹង ពេល ដែល យើង ចុច transform មក វា នឹង បង្ហាញ ខាង ក្រោម ដូច ខាង ក្រោម នេះ អញ្ចឹង វា មាន angle point វា មាន position វា មាន scale rotation opacity ណា អញ្ចឹង តកតង ជាមួយ នឹង angle point នេះ អានេះ គឺជា កន្លែង ដែល យើង ចង់ កំណត់ ទីតាំង ណា កំណត់ ទីតាំង កដាល នៃ object របស់ យើង ឧទាហរណ៍ បែប នេះ ណា រូបភាព នេះ នេះ angle point របស់ វា bởi nè tụi ông scroll lại chết nè tụi ông này đang khơi như nè nè cho nói cái đá đó cứ viên mai lại nè nó anh gặp hoàn như vậy nè bà chẳng bây giờ chẳng chẳng bắt đầu nè bây giờ chẳng bắt đầu anh gặp hoàn nó ở nơi khang lơ khang cái đó như ai phở thu thu môi đồng bay sẽ lại anh gặp hoàn như nè chơi lơ viên trong mắt so so cut với so white nè chơi hái vô mà chơi lơ anh gặp hoàn như nè hơi drop về tiền về cho crowd mất nè tiền mà đã nấy anh gặp hoàn bây giờ nơi cái lại này vậy ឧទាហរណ៍ យើង ដាក់ angle point នឹង នៅ ពេល ដែល យើង រូប អញ្ចឹង បាន ន័យ ថា object របស់ យើង ចំណុច កដាល វា គឺ នៅ នឹង ណា ឥឡូវ ខ្ញុំ ឧទាហរណ៍ ខ្ញុំ rotate ខ្ញុំ ទាញ angle point ចឹង ហើយ ខ្ញុំ rotate ឃើញ ទេ វា ទៅ rotate ពី អា ចំណុច angle point នឹង ខ្ញុំ control z ហើយ control z ទៀត ឲ្យ angle point ទៅ នៅ ចំណុច កដាល ដើម វិញ ឧទាហរណ៍ ថា angle point របស់ យើង វា នៅ ចំណុច កដាល នឹង ណា នៅ កន្លែង នេះ អញ្ចឹង យើង rotate រូប យើង សាក់ មើល ណា ឃើញ ទេ វា នឹង វិល វា ទៅ ចាប់ ពី ចំណុច angle point របស់ យើង okay អញ្ចឹង angle point ហ្នឹងគឺជាកន្លែង កំណត់ ទីតាំង ចំណុច កដាល របស់ object ឬក៏ រូបភាព អី មួយ អញ្ចឹង មក ណា បាទ ហើយ យើង ចូល មក ដល់ កន្លែង position នេះ position ហ្នឹង position ហ្នឹង បាន ន័យ ថា ជា ទីតាំង របស់ រូបភាព អញ្ចឹង រូបភាព របស់ យើង ហ្នឹង វា នៅ ទីតាំង ណា ខាង ឆ្វេង ខាង ស្ដាំ ខាង លើ ខាង ក្រោម ណា ហើយ ខាង មាន ខាង មុខ ខាង ក្រោយ ទៀត បើ យើង ប្រើ នៅ ពេល ដែល យើង ប្រើ នៅ tool 3D ទៀត អានេះ វា មាន 3D ទៀត នៅ ក្នុង ហ្នឹង ប៉ុន្តែ អានេះ ខ្ញុំ អត់ តន់ បង្ហាញ ទេ 3D ហ្នឹង ខ្ញុំ បង្ហាញ តែ ឲ្យ ស្គាល់ position ប៉ុណ្ណេះ សិន ណា មាន ឆ្វេង ស្ដាំ អី សិន ទៅ បាទ ហើយ okay អញ្ចឹង យើង ចង់ move វា អ្នកនរគ្នា ចុច មក នៅ លើ show លើ position ហ្នឹង មក ណា យើង អាច ទាញ វា ឡើង លើ ទៅ ក្រោម ណា សេរី នេះ វា មាន amount នៅ យើង សេរី បាទ ហើយ បើ យើង ចង់ ឲ្យ នៅ កដាល យើង អាច ចុច align នេះ មក ណា ចុច align នេះ align ឲ្យ នៅ កដាល align ឲ្យ នៅ កដាល ចេះ មក ណា hay jeung meur tụi ông khơi nha chmoch nilaka ni tham na timer nung jeung aich choch lơ vi baep nih ma ka na de jeung click lơ vi baep nung vi nung create nou keyframe nung muoy ma a nung ti 0 keyframe nou nung
hay dương trong ở viên animation là hốt này dương tiên nhà này bây giờ món này tiên là hốt mà đó si khăn thì pì nhé đọc bè này nè tì thì xấu anh ấy mà đó si khăn thì pì dương trong ở rục và dương tên này nè lăng lớ cho crom nhé tới chuyên tới đám dương ai sẽ chẳng nói nè ủ thì hào thà rưu của dương ai cho tiên lơ rục nâng tầm đông của bạn nè nhé khi chúng ta phở mai này vậy là bày mũ nè phở selection ok nè hay nhé chẳng là tì tì mũi bên này càng khăn đọc bè này tì nơi tì tì xấu bên này càng khăn nông đọc bè đó sĩ khăn tì bí vì rốt chanh mặc rải rưu cầu nè tọc nè chọn áo giờ à sĩ khăn tì mũi nè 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 tì tì xấu bên này càng rải là hốt mà đó sĩ khăn tì bí vì rốt châu mặc nông giờ ai thua ảm đi nè cầm nọt đời dương cầm nọt với bạn nâng nè anh ấy khi frame mùi mùi nè bạn chẳng nè tọc nè ai chẳng nằm mơ ai ta nơi bì mục nè ai ta khơi như rụt nê là ca nắng nè rụt nê là ca nắng cứ dừng ai thua animation bàn thật ọ ok thua mình cho là ná nè lấy khi nhóm lục khi frame vĩnh nè nhóm lục khi frame vĩnh hay khi nhóm select lơ rụt nè nhưng mà là như bên nơi cả nàng đã bạn chẳng tệ tôn cho mùi position cứ dừng thua ai vì mình cho là ná ta lơ tí tăng bỏ ốc chích rồi có rụt hiệp chạy tông một scale ban này thay chỉ ca bridge pro biến nè ok như này á bridge pro mạnh năng nè à lấy cái đại thay này tí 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 số nói về cái vía số số kia rồi ban này thay on mình tầm hôm mấy được ngon tầm hôm với số nè khi nhầm cho create key frame về môi má hai đầu mà đo này tí second tí khi nhầm ai về phần nè dương bridge về nè bridge về ban năng má ba thế nhé, là dùng tiền mà nấy, dùng như thế nào ví dụ với preview với, dùng ai chơi spec, chơi spec hả, spec mình thiết ở viết tổng, spec ba bao giờ cái này, rồi gọi dùng ai mà mơ lên này preview này, chơi sân nhà này mất preview, ok, phần mới nào các bạn đấy, just scale các bạn nắng tới ở kia, nè, ba hay tẹt tôn chùm mùi cái lại nếch nhưng mà ưu tiên hoa tha ai về tẹt tôn cái này chùm mùi năng à nhằm lục anh ấy chào mùi tiến rồi về thông bình nhóm chọn anh ấy dương scale khen với scale vì chùm lạch cả đá lên màu ấy bởi xâm dương sẽ để anchor point bảo vía này ở đây nhóm đâu anchor point bảo vía mà nơi crown này bình anchor point mà nơi crown hay khi chụp được scale nè nét ốc này khen với scale ấy vì tin bị crown màu nè vi scale bị crown mà lơ vậy đây sai đây sai anh gặp point bởi dương vi thay mà crown dương anh gặp point này cái này nè viên là từ chap à cho mấy cái đá là cái này nè ok khi nhầm anh đu về vĩnh giờ anh gặp point như nơi cái đá vĩnh hai chấm bốn anh gặp point như mũi tiết khi nhầm và hai và tham tiết ưu thế hậu thay anh gặp point bởi dương vi thay mà này nè hai dương ở đằng thật thôi mấy đồng bay về tận nơi cái đá vĩnh nhé đó khi anh select đầu viên chẳng máu cho tới khi nông layer hay dọc biệt thả transform và tọa máu dọc này center angle point ok chẳng select bạn nâng máu angle point bởi dưỡng viên nâng rốt tên này cả đá bà tô tiết dẫn tệ tông với scale cứ bridge pro mạng nắng cho môi rotation cứ tệ tông cho môi ca rộng vật chung bỏ vía ủ tì hô thà khi nhóm cho create keyframe về môi máu này tì tì xôn với nâng bạn nắng nè mà đó này tì xích khăn tì phí khi nhóm ở vừa bạn này nè ai vừa vừa bạn này đưa cái này ai vừa thầm này ai vừa chụp vì rồi mà phải bấm buồn đưa cái này nhé chẳng phải dùng cho spec cho preview vừa mới nhé nhé vừa nông vừa bạn nằm ok rồi còn mỗi tiết này tạo cái này ở cầm nọn chẳng này ở cái này ai tìm bằng chân nhé đó này tì tì sẽ khăn tì pi nữa nhóm nhóm đạn này sâu vĩnh con tác nhóm mà sẽ lại nhẹ sẽ lại ít nhé sâu hay mình ít là nó ban này cho nguồn chùm chúng khi ông đã tham mà đòn này tì tì pì nứng xích khăn tì pì nứng vì này tì tì pì ở bấy chùm ở việc vừa bấy chùm ok chúng phải dừng preview vừa mới mũi pì bấy nhé bà này cho nón chùm hay bây giờ cho việc vừa bật chắc này đó khi ai cái lại này đã độ với những con này đã sẽ nhả độ bấy chẳng máu chúng nâng việc vừa bật chắc mà vậy nhé chúng chạy như sao tiếp đời sao mà dừng tì mà khu máu vì create keyframe xem cái này là khi lục này nó dừng chọn lục keyframe đây dừng còn là select lơ keyframe cho định liệt tới bàn này nè bây giờ ô viết select lơ keyframe nó hãy tin với ô mà ở chết ở chẳng ai nè
Okay, chứ anh ấy đo này sâu mà đo này về vừa vừa mà cái nào ấy cho nó bay chung nhé thế nhé sẽ nhả độ bay nhé hai bên ưu tiên hoa thay dương cho mà đo này ở về vừa mà về nhé anh ấy ưu tiên hoa thay mảnh dương mà đo này ở về vừa vừa bạch ra cho nó bay chung mà đo này ở về vừa mà sẽ đam cho nó bay chung về chứ như anh mà đo lại nhé đã lại bay nó hai keyframe nó pe để dương đã viên năng create keyframe ở dương auto mà tách ra mà đo đời xa ấy đời xa dương mang cho tơ lơ nhé cho tơ lơ rút sinh nhà này là ca nè mấy này bà ở à lại dân mới vừa bẹp nít mà đòi nít vừa vừa bạch ra màu bình bà ở à lại xem lúc cháu hai mà đo opacity opacity cứ vì miền mục nghĩa từ lờ ở cùng rất cho bà này rụp hiệp này bà này thà phía rồi cho bà hàng tiêu họ thật xem tin về xấu cứ vì mở ạc hình nhé đọc bế dân tin là hốt đo mà rõi cứ viết cho bà mà rồi viết rồi nâng tay mà đâu à nắng đôi dương được nông Photoshop anh chẳng chắc khi em gửi add keyframe viết mà nhé nè tì tì xôn ai viết ai viết ọt miên khơi nhạy chẳng ọ xôn viết rồi và bê rút mà đo sẽ khăn tì phí ai viết cái khơi mà rồi viết rồi nhé bạn này cứ bạn nâng nhé bạn chẳng cho bộ opacity thì dương thuộc animate từ lờ cùng rật cho bà bảo vệ nhé nhưng lúc kia vĩnh dự án đo dự án đo lên này tới việc bật khi frame nó là chúng ta rồi thì rồi mình. Bạn ok anh chẳng khi nhóm năng ở lại khi nhóm năng từ thơ khi frame đọc bay đọc buồn năng đó và chỗ cái này nó ở lại ưu tiên hoa thang khi nhóm này tí tí này tí tí sâu năng khi nhóm năng ai position mùi ní nế vì nó ở lại chế vĩnh khi nhóm đã mà đo này vậy đo này tí tí thì bị sẽ khăn thì bị nhóm chọn ai rút nơi nặng nó khi nhóm chạy position bằng này create keyframe này hình chẳng đó sẽ khăn thì bị viên nơi nặng bằng tay đọc về nơi này tí tí xấu nó cứ viên nơi nặng khi nhóm ở viên nơi lờ này ở viên nơi lờ này chẳng khi nhóm sẽ bạch lờ rút nặng nấy em tin cho lờ chọn ở viên smart này dân chạy xì bạp nặng má viên nặng thật mà dân chạy mà ở dân chạy nấy cái này hình dư chứ đấy này bà bây dân chọn ai lướt này đó cái này tin như thế này tiền như này má ai mà nơi thờ mà music khánh đó bà này nè để cho ai khơi frame tiếp nghe đó cái này bị vậy này bị pro mà này nè anh ấy viên nó viên nó khơi đo frame giống khăn ông music khánh nó bao nhiêu đã cứ mới mà pay pram frame này vậy nhé pram đó đọc pram mà pay pram giống music khánh mà pay pram frame nè bà nhưng một tí hoa tha nè đó sẽ khăn tìm mùi nè rồi có frame tìm mà phải phạm ở mà phải phạm nắng ở rụt nắng cái position cứ viên nơi nặng hay nè tí tí xấu cứ viên nơi lờ bà hay khi nhóm nâng tư animate tư lờ tư lờ này tiệt tư lờ opacity đòi nó mà đòi nè tí vì nè tí tí mùi khi nhóm ai viên mà rồi phía rồi hay mà đòi lại nè nhé mà đó là frame tí ní, tí pram ní, nhóm ao viết xôn bị rồi chắc ạc hơi nhé, khơi nhé chẳng phê đã viết thật lẹ máu, cứ viết bàn nè nhé, mà đó crown ní, rưu gọi dân ai tí nhờ viết thầm ní của bàn nè mà đó frame tí đọc mũi, đọc bí, anh viết chắp đàn và hai rụp hiệp nè ủa thì hào dân play về mớ, cứ bàn nặng nè bà hai mươi tiết ưu tiên hoa bây giờ chọn ai kế chọn ai rotation ưu tiên hoa tha mà đo sẽ khăn tìm mùi nó rotation bảo vía ai vừa vừa nơi bạc nặng này ai được kể với nơi bạc nặng bằng tay nó bây giờ việc thật lẽ nó dừng chọn ai vừa vừa chẳng dừng này dừng mà đo này tí nó dừng create keyframe ai rotate này mùi đi kể nhé create lại nó đại việc khơi bạc nặng máu được kể với nó bằng tay mà nơi lại ní ai vừa vừa mà ưu tiên hoa tha ai vừa vừa bày chung chẳng cùng lòng bây giờ thật lẽ nó vừa bay chung đấy vừa vừa bay chung thật lẽ máu bạn vừa mặt đó đấy bị chụp ok cứ bạn nắng hai mươi tiết tiếp tục mười scale ưu tiên hoa tham ao cái đo lại nắng cứ ao rụp hiếp nơi tầm hôm phân nặng phân tái màu này tì này vậy màu ở ưu tiên hoa màu frame thì pram khi nhầm ao ấy tầm hôm màu viết mà nó sâu khi nhầm ai đã bạn này chẳng dương play với mờ nữa dương cho spare máu review khi nhớ rồi nè chẳng việc thật lẹ máu nè về việc thật lẹ máu vía miền đồng vật chúng hay position bảo viết thật lẹ bị lờ màu cáo nè hay opacity bảo vía viết đành bị cầm rật xấu là hốt máu mà rồi phía rồi bà hay anh gặp hóa cứ dưỡng đã nơi trong đời cái đàn đại
dương ọt phơi animate tới lời em gặp hoàn tiền bạn chẳng hạn ít chạy tôn cho mùi nó keyframe ở phía này hay chạy tôn cho mùi shortcut ở phía ở thì hơi dương bật cho máu nếu dương bật dương chọn bài ở thì hơi dương chọn cái prai tới lời position dương bà chẳng cho bạn nên mà đồ mùi nó dương ai chọn lời nắng ở thì hơi dương chọn bàn position dương chọn ở sau phì nế viên năng bàn keyframe ở position hơi dương chọn bàn này kế nhằm chọn phì với việc bật nế bởi dương chọn ai khơi được nó dương chọn sau dù viên năng trọc mà tặng ở ở đó dương keyframe nơi lời ý kế cứ việc drop ở dương tặng ở nế nhằm chọn dù bật bình nhằm khi nhằm chọn bàn scale nhằm chọn sau e nế sau khát vía nhằm chọn bàn opacity khi nhằm chọn sau thì nế nhằm chọn bàn rotate khi nhằm chọn sau o ok viên năng bà hàng ở dương mùi mùi bạn nặng bởi dương cho ai khơi tặng ở chọn sau dù nế dương miền keyframe nơi lời ý cứ việc bài ở dương khơi tặng ở thế mà đó bạn chắc là nâng chụp ưu rụp hiệp nế hay ở lấy khi nhóm nâng tự import một cái khi nhóm import soundtrack bởi dưỡng chìa voice MP3 ấy nè dẫn đồ bê dương tiên mà cổ mà dương tiên drop mà cho mà khả nông nâng mà hay dương tâm mờ nơi khả nông ní vì ở miền transform mà dưỡng nơi khả nông ní nó tỏ khả nông ní đời xa vì chìa ô dô bần tái cái miền ở dưỡng vì ở dưỡng animate chìa ô dô là về ở bàn nế ô dô là về lắm bàn này thay ở dưỡng sở về lưu tô rưu cổ tích rưu cổ khăn chẳng nè ủa thì họ thà nửa tí tí xốn khi nhóm nặng ao vía nè độ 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 ấy chả làm chẳng hạn nó bị ọt lừa đi đọc về là hốt đo frame nè rưu cổ frame tí đọc nè nó chả đang ở bị lừa vậy nè chẳng dựa ai spec review về mặt thôi nhé chẳng đo lẽ lừa mà đo tí đọc bằng chả đang lừa rưu cổ dựa ai đạm đo này nhóm tiên nhà này ấy thông tí ai đo xích khăn tí bí bằng ai lừa nè đó ní, nè, ọt lừa ní bà rưu có môi tiết dương ao cái lại ní lưu sao ấy lưu sao chẳng dương đạ vía thầm nhưng mà tiền hồ thà ní bị default là vía bị ao sồn nè nhưng mà đo lại ní đo xích khăn tí bí nhưng mà vía lưu khăn rưu có cái lại ní nhưng mà vía lưu tít nhưng mà độ vía độ đóm nhé vừa lưu tịch tịch nhé đó nít chập đam lưu khăn ở dưỡng bà nắng cái dưỡng ai em mẹ nên chẳng bà hai chồng bố bây sân chỉ dưỡng cho cạt ủ tì hoa thay nhầm cho cạt à sao nắng ai khơi ai lưu tới đông ta ta nít tì vị nít tì tì bày nè nè tỏ khăn ai mà đặt lại nó có bà này nè lại nè ủ tì hoa thay mà đo lại nít ai vì lưu bẩn nắng hay mà đo lại nít ai vì chụp lưu chẳng dưỡng ai tiền về mà đó độ ở đó độ ấy càng tập trung lên lửa nhé và nó lên lửa thì nhé rồi còn môi tiếp khi nhóm ọt thường chẳng tế khi nhóm ai chọc lửa nắng khi nhóm chọc slide bàn này khi nhóm chọc cắt vía nhé nhóm tia cho này ọt gì má hay khi nhóm mở khi nhóm mọc cắt này thì ai chẳng chẳng có bàn này đây nhé khi nhóm chọc control C à số D đặt bấy slide vía nhé thấy nhé chẳng việc slide việc cắt ở dưới nữa này chẳng khi nhóm lục ở này chào đó khi nhóm chọn bàn là thầm này nè sau một giờ mình là tập nặng này nè và nắng cứ việc cả hay này vì ở bát tên này để sau nắng này dừng khoảng là slide vậy bạn nắng phần đây dừng ai tin với bạn thì bàn thiện nhé nhé dừng tròi đó nhé các bạn này dừng tin nữa sau bên này đại bà ok chắc là dừng cho từ đó là video bao giờ mấy video sample bao giờ nữa nhưng nâng tập bài video nó đầm bay thôi nè tao khi mở nhưng mà khi nhung tập bài video nó nè là khi nhung play chẳng video bao giờ cứ miền name tag hàng cào nè miền rupee hiếp miền stroke đầm bay về vừa bạn này nè việc mở nè tiếp ai rút chân má hay về vừa bạn nè bà ok chẳng dương thực tiên như rút nâng đạm má là rút nâng dương miền sáp nhầm bởi cho nên tìm cháu pro mi cháu là mẹ hay dư tâm mơ bỏ kế mấy nhá rút bỏ kế mẹ kì mẹ nà
tag khang krom ni na a nung bơ sân je ni jeung aich ku nu knong illustrator hai cham tieng chou ko ban na pon na kalai ni khnyom ot ku nu knong illustrator khnyom prơ after effects sop tae mdong na cham do me rian krau krau khnyom nu pahai net ok khnie thoe mhaich dambei tieng file pi kamvithi phsem phsem dambei chou mo knong nang ban ba jeung dambei ku rup rư ko chea save ai phsem phsem ne ot ok khnie aich prơ ne nu khang lơ ni vi men pen tool a jeung na ba jeung vi yo vi mo ku ma nè cô bạn nâng má hãy đặt feel lại về má anh ấy feel hàng lớn bấm tay cái lại nè anh ok thở bây giờ cái lại ưu tiên hoa bây giờ cũ nè bây giờ cũ ưu tiên hoa đặt nhầm show lơ nè nhầm sẽ lại lơ email bạn nè hãy nhầm vô pen tool nó mà cũ nhầm vô pen tool nó mà cũ chỉ sẹp ấy mùi đặc biệt nhầm cũ sẹp nó vía vía đa tua tới chia chia mà mình vía đa tua chân chia rụp riêng chỉ sẹp chỉ element này ở dân prakate nè bởi sân dưỡng chọn bàn vì chỉ rút riêng chỉ xếp vô mà prá chỉ lê dơ thamay mùi tiết vô mà prá dưỡng cái lại ní dưỡng thật đọc sẽ lệch chân chẳng ọ bàn này dưỡng công cho lơ email ấy mùi ná công cho tơ lơ vía ná dưỡng đọc lệch chân chân má hay dưỡng chạp đàm dòng vía mà cù mà ná bạp ní chẳng viên năng create layer dương mũi nhé bàn tay cana bây dương có pe để dương có bông cú nữa dương sẽ lấy lời email nhé pe dương cú viên mình mèn chỉ xe pe viên tới đa tua tới chìm mạc mình và hay cà pra mạc pra ấy chẳng khi nhận hàng nó pe cào cào tiệt ok chẳng dương show lên năng máy dương ai đồ po viên nữa đó khi ai đồ po phía đồ po với đạp po có hôm hiện có hôm cha thì tới nhưng ưu tiên hơn dương chó nhé hay chấm pua background mà viết đó nghĩa background chứ ai create background mùi máu đợi khi nhom right click nơi nick các bạn này nhé right click nấy vô biệt thá new hay vô solid nhé rồi còn mùi tiếp nhận đó khi ai vô layer hàng lớn nấy new vô solid chẳng mà nhé bà hay nấy vì anh giờ vì tự chạm tầm hôm vì chạm tầm hôm phần là composition bởi giờ nó này hay pua ấy dùng chọn rồi pua ấy dùng select pua năng máu bà nhằm chạy chân chó hay khiêm tiền với một rào nhằm ai ra click với nhằm rename nhằm đã thá background bị trí này. Hay khiêm cho người lên gradient từ lơ à power này lên gradient lên nắng nhằm ai mò lại effect per preset né? Effect and preset đó nhằm nhằm phở nhằm thử xe biệt thá gradient gradient ok hay này dùng mơ mà lại generate bây giờ dương vai chân mắt dân rộng mơ nè gradient rep nè rem nóng má dân tư như vậy chốt ta lẹ mà lơ rụng background dân nên có bán tôi có một drop mà lơ này có bán nè nè hay đập bê để dân drop em nâng hai viên nâng rút tới effect control nè effect control nè dân dân ách đồ nè lại nè dân ách đồ về máu khi nhầm dâu phở nì phênh nát chia rộng vũng hay chùm nội chạp đà mà viết nhầm đại chùm nội chạp đà mê cả đà nè nè chúng nó chạp đá nơi cả đá hàng này ở cái tiếng tiên trên một cái đó cho mình này và hay là po hàng cái này nhưng đọc po hiện là nhưng mà bảo kê thì sẵn po hiện khiêu chá khiêu chá lại đi má hàng khá nóng hàng khá nóng mà mỗi mấy po khiêu hiện chạy bạn này em chạy ok bạn tổng bị ban chân thái cái lại effect này nhóm năng từ thua ở background hàng cầu nhỉ background hàng cầu nó vì mình cho là nè vì là cái nào trên nổi chẳng khi nhóm cái lại nick nhóm vài bị thành nổi nổi nè nổi chẳng má hay khi nhóm tiền cái lại mà lợi background năng bà hay dương ai tiền nhé nổi gì nè thấy nhé nhóm tiền à màu đưa cho má nhóm tiền à màu với bạn nhé hay dùng ai preview về mới đó, nhưng mà ai chơi spy nó, bay preview nè, thì nhé khi background bao dương về hiện nội về miền load nhẹ nhẹ được crop chi giống này, bạn nâng hai nhóm nâng từ nhóm từ create một tiết nhóm từ create cái thế này, stroke nó càng cao nhé, stroke càng cao, stroke càng cao ấy. Nhưng bật nhưng anh bật này background sẵn có mọi nhẹ nhảy nhưng bật này bị chào dần đó nè nghỉ dù mớ chăm về final chăm dựng bài về mình
hay đầm bay cũng ở pa pa cho lòng tiếc bay cáo này các nhà chạy sao với các bạn này lấy nhóm tư create stroke đây nhóm cho chân nhé nhóm cho chân cho nhé nhóm phở phở này phở elite tool này anh ấy đôi phở pen tool nhầm ưu thế hậu bây giờ cho tới layer nam mũi đâu bây giờ cho mà cứu viên năng mà ưu thế hậu là nhóm cho lơ này rụt năng nhóm cù mà thế nhé chẳng hạn năng việc đa tu chỉ xếp với việc đa tu chỉ mạc vậy bà chẳng bây giờ cho bạn chỉ xếp dân công sẽ lấy layer ấy chẳng ở nhé công sẽ lấy lơ layer chẳng ở đó vì chân chẳng má nhé do việc mặc cù mà nhé bà lại nhé hoặc nhóm tới bật phía nhóm ở phở phía tế nhé nhóm phở stroke nhóm bạc stroke ở thì họ là nhóm đã động mùi chẳng bà hay tự ở cái này nick nhóm nâng phở stroke nó nằm bay ở việc mềm animation vậy nè ở việc vừa bạn thì thế này bà ở việc vừa bạn nâng chắc nằm bay ở việc vừa bạn nâng dương thử sẽ em gặp hoàn vào phía nơi trong trên mặt cả đà nè ở cái này khi bây giờ cô mà em gặp hoàn vào nơi cả đà đấy vì rột màu trắng này chắc nè ở cái này đồ về hào ấy đồ lề cái này layer mà cho transform center em gặp hoàn vào phía ở bên này cả đà là hào nhé bởi anh gặp hỏi nó ngọt này cái đá ưu tiên hồi bên này nền chẳng là bây giờ rồi thét việc clean clone của việc smart này đấy nhé và hãy khi nhóm rung việc ở mà nơi khả năng nơi cái đá là composition ưu tiên hồi thảo bên này cái này cái đá ở việc nơi cái đá composition bên tay dương chọn nơi cái đá dương ai cho tự lựa lại nhắn máu nhé click ở đây máu hãy click cái đá lên một tiết máu nhé vì rút mà nơi cái đá này và hãy khi nhóm tiên nhé khi nhóm rút nhóm dọc với một cái image này nhé đây khi nhóm rename viết khi nhóm đã thả rạo một chân cho nhóm sample nhóm đã chân cho hai đảm bay thua ở viên chân chưa bật toát cho bạn nâng nhé đôi sample bảo kế này dân ai cho drop viên máu hay nạp ọc nhé khơi nhé viên mình content hai viên mình elip cho tờ lỡ elip nâng tiết hay cho tờ lỡ stroke nhé cho tờ lỡ stroke hóa dương scroll lên một cái tịt máu dương rộng bị thật đạt nè nè hay cho sinh nhạc bộ ok vậy nhé nhưng tiên nhà này mang tiếp cho sinh nhạc bộ em đang má viên đang ao dương nè mình offset hay đang đạt nhận chấm nhà này cái lại tầm hôm mà về nè vậy nhé nhưng tiên càng là thống vì à cho bao giờ bắt tọt cho nắng viên rút càng là thống và hay bị dương cho ngoài bàn cho nắng pi đón dương ai add viên máu add muối nè add muối tiền anh đang đạt anh ấy đạt thì muối anh ấy đạt thì pi nhé dương ai sẽ chẳng má vì mình cho đo tập pì nhé bà bạn nè lấy ra ông tìm muối hay khi nhầm chọn bàn pí khi nhầm ai copy video tay mà đồ nó đó nên nhầm ở trong bài cu thằng ấy nhầm chọn lên năng máu khi nhầm chọn lên năng ấy khi nhầm chọn control D nhé control D hay khi nhầm bầu mi châu thì dễ nhầm chọn xí bầu mi châu thì nhé dân around tìm mùi nít nhóm ọt phở đá đầu bì cho anh ấy nhóm từ chơi lại nét nhóm chơi lại hồ mở đạt mà nhé nè cho stroke nhóm tức độ đạt nâng chân vĩnh nhé đạt và dưới nguyên đọc bì nè nhé ở đó nhóm độ này chân mối ghẹp nếu có nhóm độ chân đá đạt tầm cho anh nói bà này ok nhóm chơi cho anh đi vĩnh bà nếu như ai rút hết điện tích ai xuống mở rồi bây giờ chạy từ chỗ từ khăn ông lại cần thêm bảo vệ elip dọn đá stroke nó hoặc một stroke hay một đá bảo vệ nhé cái rào này nhé tìm về ở trên mở và rùm điện tích nhé đó cái này ai chỗ tay mở ad vì bà thay mới có độ vì chênh tiền đó ta vì chênh màu mạch tiền ok anh ấy xem thử tam xem phốt xem phần và phần nắng bà chẳng dương mơ mà này bao dương nhé dương mơ mà video bao dương ta cái element mạch khác nhé chẳng tập bộ nói ai ở nó miền thạch mọi tiền nhưng mà toàn là xây thạch nhé lại khi chúng ta xây thạch cho hồi hào thì ta mới đó để khi chúng phờ này nhé phờ thua với thay thua nhé rồi mà click trong môi máu vì chân empathy thạch nhé đời xa dương ở toàn là xây ấy nhé hay dân chơi màu cái này nè character nè character này máu đậm bay được phong nữa nè và nick power hay nick stroke dân trong một phần stroke hay những phần area nó trong phần pixel sample đó ok nè chúng ta basic vậy chứ basic and
ní mẹ chúng tiền gì mà cào má hay dân chọn là vừa vỡ nhưng chọn lại nhé xin tốt không tôi vừa việc bạn nâng máu hay bị viên tính nhóm chọn ở viên miền sầm màu hay mà hơi như hiện đại bị bay cào nó nhóm ai cho tới effect and preset nhóm vài việc hả drop shadow drop shadow khi mà dùng một tài liệu lơ lơ so bây giờ nó lơ thay bây giờ nhé vì và hàng đẹp nắng chẳng distance nhưng tin về tài liệu cho nó nhé bây giờ chọn ở prill nhưng phải cái soft nice bởi vì nhé chọn ở viền prill nhé chọn ở viền sara đi có mọi chỗ bạc đấy tìm nhà đi cho nó opacity và ok dẫn dưng tôi chạm đam animate bộ đỏ tay mặt đỏ nhé chúng ta bông láo giờ này khi chọn animate vía ao vía scale thì họ thà lấy cái dương màu frame nhưng phải không frame nữa họ thà frame thì bấy ao vía tổng hợp một phần nặng chẳng khi nhóm cho từ lơ nặng máu nhé cho từ lơ sẹp nặng máu nhé hay khi nhóm chọn scale hoặc khi nhóm chọn scale nhưng thường mấy phở à số e nè scale đảm bảo shortcut với số e đảm bảo cho từ scale nè create keyframe chẳng là ti frame ti bấy cứ việc vào phần nặng cho frame ti số ở việc mấy ở việc nè ở việc room mà này anh ấy room từ lâu hay ban room từ lâu từ học này đời xa cái này đời xa ăn gặp hoài bây giờ người nơi lờ nè ok anh chẳng khi em ăn đồ với sân nè khi em đo này với chân sân chẳng khi em tự tin ăn gặp hoài của việc mà ăn gặp hoài của việc ở lấy dân cho scale là việc mấy scale cho không chết rứ gỗ scale bên này màu đấy, ở lớp xem ai scale bên khang này, bạn này tha ai về brick room bên chấm nốt này tới nè, bà, chẳng dùng đo frame thì bấy, dùng đo frame thì bấy cứ vì ai về bạn nè, nhé, em chơi từ create cái frame mà, bên tai ai về frame thì số nó về mấy frame số, ai về room đấy, ai về room thì tem chắc mà đúng, rứ gỗ này ở khang này cho ai về chắc dùng ai tìm đến chắc các bạn nè, nhé. Ở việc màu trẻ chẳng có thể hồ về việc bên ý viên ngủ màu bạc nhẹ nhé bà một tay bỏ ăn chẳng thế nhẹ đó khi chọn ở việc scale vì miệt bảo vệ châu như tập hóa thêm đó ai sẽ lại đi ở việc tờ tự ảnh vì mình đọc bì nhé vì mình ích ý kết nhé chẳng ở việc màu smart khả nhẹ nhé chẳng việc màu smart khả nhẹ bà chẳng chúng ta xôn chẳng dừng space preview với mơ nhé nè tí frame tí số nó viên chẳng về mặt đầu frame tí bấy vì rốt lại nè bà hay một tiết tại tôn cho mỗi lần thách chẳng p à nè thay bỏ cả hôm nay lâu láng bàn dương thách dương chắc đang mình animation dương thách bỏ dương nè nhưng chụp lực thách chẳng má nhưng cho đơ lơ lê dơ thách bỏ dương nè khi nhầm ai về animation frame tí prime vì nó display nó lại này nhóm ưu tiêu thay cái nhóm từ animator lơ này vía này cái nhóm ba keyframe set như mùi sẵn mà lấy khi nhóm cho lơ thạch nó cái nhóm animator lơ opacity vào vía opacity dân chơi ở số thì nè bởi dân chơi ở số phí position này nhé dẫn ai mà đo frame đo lại ní nó bê đại animate bê đại set nâng animate hỏi mà đo frame thì pram ban ấy thạch năng chèn mà đấy chẳng mà đo lại nít frame thì pram ban vì opacity viết mà rồi phần tài này frame thì bấy ai opacity bảo viết mà small số bạn nâng má hay dân spec dân tiền cái preview mồm xa tiết này nhé dân ai tiền bên dạng nhé đó nít bạn viết chạp đang miền animation và hay cả lại nít một thì họ bây giờ chọn ai chọn cái này nghĩ sâu mới dùng ai tìm chạy bàn nhé đọc cái này ai tìm nhà đi chỗ nhé tìm đi chỗ bạn đi mà là bây giờ sử dụng dân nốt thay về miền animation chắc đi thông nào chẳng bạn ok rồi còn lươn với dân ai tìm nhà việc bay frame nhé ok và hay rút bởi dưỡng
dáng rút bờ dáng khi nhom năng rút mình được nước khi nhom năng ai miền animation đập nã khi nhom mùi năng thạch ngay tại mặt đường nhé dáng dương cho ta lơ rút năng máu dương animation ban này thay ai về scale scale nhé scale bị crown ta lơ dáng khi nhom tiền nhé khi nhom tiền anchor point bờ dương nhé ai về mình được crown bài này nhé và ai về mình được crown bài năng háo khi nhom tay cho lơ rút phía bờ dương nhom chết số e làm bài scale nè chẳng ai đo này tì ai đo frame tì nè frame tì prám bàn rụp nắng khơi bạn nặng nè scale vía nè khi mình chọn create key frame á chẳng đo về frame mùi nè nè đo frame tì tì bấy rụp bao dương tiền vía bị lơ mà cào nè nè tao cái này sợi nè các bạn này nè sợi đằng này vân tay sợi đằng này vì nó tay đằng nào đây sai cái đây sai dương chọn link nè chẳng nè tao hay đo link trên nó đó link chân nó nè từ ai dương sẽ bàn tầm mũi bàn và chân dương vậy lại nó đã sâu nữa nè chân việc đồng nào này việc việc miền cho nó đồng nào này cho mùi nó thạch bao giờ nè và bạn nắng hai bộ tọa máu nhầm tự bật vía nhầm bật anh sấn nhầm thở rào nè rào nè và tọa kháng cào stroke kháng cào huyết nè và chúng stroke càng cao thì nó khi nhom ao rụp hiệp bởi những chân hai bàn stroke nó chập đam chân mỏ đài nhé chúng nó pe đài rụp hiệp nó chân mỏ bàn này há stroke bởi những khi nhom tiền mỏ mà frame tiếp stroke bởi những stroke tiền mùi nhé nhé stroke ở tiếp bí stroke càng khăn nóng này vì chân mỏ trầm nắng khi nhom cho tờ a so s nhé nhóm ở scale bạn nâng máu dáng đọc frame tiếp vào mối cứ viết tầm hôm viết bạn nâng bắt tay này frame này càng là rút này là càng cầm này ở về cái viết mà sâu này chẳng viên chân màu bạn nhẹ này rồi bây giờ ở rút này chân hai chạm viên chân màu chắc các bạn này nhưng chắc lên nâng máu ok hai round mùi tiết round mùi tiết nhóm đã vía ai crowd năng tịnh nhé ai crowd à round tim mùi này giống khi nhóm phải scale lại khi nhóm chơi à sợ ấy khi nhóm từ ai vía crowd khi nhóm frame này giống anh ấy round round ti ti pi bao dương round càng khăn nóng stroke càng khăn nóng bao dương vì chơi màu chẳng hái ban mà frame ban ban là stroke càng crowd này vì chấp đam chơi nhưng chơi scale ai khỏi cái này môn môn cao cái này mùi frame chẳng đo lại nấy đã sồn hay nhé ba hay dân trong là animation nhưng thương mấy trò này để khi nhung bài hàng vì môn giống giống rào nấy nhưng chọn animation xung tốc animation chọn ai về rotation đó này nhưng chơi số o nè chấm dương ai rotate tăng pi đầu bộ mò tại đó của bạn này nè chấm nè chấm tia như này máu chấm pi frame tia sâu máu nè ở phía mà bạn ở phía admin animation đấy frame tia sâu admin này nè ở bên trong vừa chung thế phần tai là hồn mà đó nè ở phía vừa đó đọc đọc có thể là đọc bằng buồn chung nè nhưng đã biết bạn nè chấm như play vừa mở mà hay nhé mà đó vừa mà rồi vừa nhọp ấy nhà bạn này đồ về mà này. Đã về ta thầm ta đọc chung tới bài này chẳng có mọi vì nhọp ấy nhé này nhọp đã tập làm nó vậy ok anh chẳng ảnh ấy vừa bị chơi tới đàn nó rồi cái này nhé và anh chẳng round mới tiến round thì môi bờ dương nhé stroke thì môi bờ dương khi nhom mọi việc thiệt đã khi chơi số o chẳng như tí tí số nè frame tí số viên nơi bạn nắng là hồ đó này nè đó đọc ram xích khấn ở viên vỡ ở viên vỡ bạch ra à tí pi bởi dưỡng viên vỡ bị chuyên tới sạm nè nè bị chuyên tới sạm mà đấy khi nhầm cho viên vỡ bị sạm mà chuyên mình chẳng khi nhầm ai viên vỡ bị chuyên bị sạm được chuyên nhầm đã sẽ nhả độ thế hay khi nhầm vỡ hiện chưa nè khi nhầm đã độ bảy tới ba này chẳng viên nằm vỡ bạch ra cái này đây nhé đó cái này anh ấy vừa bị chuyền từ sáng tới bây giờ khang cái đó vừa bị sáng mà chuyền ok
bà hai cái nhóm tới bà đi bờ dương vĩnh hai cái nhóm bà background bờ dương vĩnh hai cái nhóm play mà nhé đọc nhé bà chẳng hạn đấy chia basic animation không mê riêng đồ bố này không phải hai nhạc đọc nhé vì hiện về anh thích đọc nhé bên tay bờ sân dị dương ai chập thì cho nội đi bán đồ mê riêng cao cao chết dương nghị sưu không cả tạm đàn không cả thơ vĩa này bà ban chẳng sử dụng basic animation nơi không after effect cứ dương mình đọc bằng năng tế hai nơi video cao cao chết nhóm năng phải hai nhạc đọc nhé tệ tông cho mùi năng function có đồ chị effect xem xem thiết đàn nhạc đọc nhé thử chẳng bạch prá nơi không cả cắt tổ video nè bà ok ở cuốn sử dụng cả tạm đán dương nâng chụp nhé nơi video và tổ tiện.